Wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Riredjeilana, ula wakati kao ndo rakazizana wo usiku wa leo inu, uka ngaridjo ka pvwadzima si nanyi, ili rimtsantsaulieni za nyumeni harumwa intsi yahanyu. Na ngaridjo kaya pvwadzima na shababi mdzima harumwa dakika ntsanu, mwana yangu ha harumwa omdji wa Ikoni, uhusu omhantsiwa waheze dhwamana wahe mdzadze Swafil Awal, leo yatrendelea omdji wa Ikoni harumwa esiasa yahe ezi irumao leo, Bibi Ahmada Djafar. Bibi Hania Ahmada Djafar, ikao ndo yanikiwa ze dhwamana zahe idara jimla yaho mshirikiano no ulemengu urongowao eluha ya kifarantsa, no ulemengu wa kiarabu, no mtsanganyihano baina yahe e Komori ne le bara la Afrika. Dhwamana nkuu ikao leo mdzadze Hania ye daula ya Komori waono ukaya esheo shahe emdzadze Mwikoni ngeladhimuo shistehilwa na he mastehi yahe daula, emwananyasi américain mdzima mengoni mwa emashababi wa Ikoni ngudjo djiamwa harumwa ezi habari zahatru za Komori zaho usiku wa leo inu tarehi 20 yaho mwezi wa septembre mwaha 2024. Le suala haubuwa harumwa yezi habari zahatru za Komori, ye hawa ishelewa na mavume harumwa ye shiwandza sha ndege sha Moroni Prince Said Ibrahim, baanda ya owandru wa hazi wahe le daho linu ngwadjihundrao harumwa madai yahao hosoni mwa le shirika la nyumeni riliombeao lidje mwafaka ne ntsi, lidje mwafaka no warumishi harumwa le daho lahe shiwandza sha ndege shahatru. Ngaridjo buwa ezi habari zahatru za Komori harumwa ye unwani inu yambwao l'expressio veracito. L'expressio veracito, c'est quoi ? Ngaridjo kaya yo nde ilimu ya kilatin. Ngaridjo utsantsauwa le suala linu pvanu, hauka ilo isho shiyo sha nguzo mengoni mwa eshiyo sha nguzo shahe matangazo ne mtrangazadji. Eke mtrangazadji ngena inu yambwao expressio veracito, yapvo wo upanga mhuu ye mtrangazadji yalo nuwo, na uwo yo uka béton armé hosoni mwa ye mahakama. Eka ye mtrangazadji ngena inu yambwao expression, tsi expression, expresso veracito. Eka ngena iyo ho nkodeni, iyo béton armé. Iyo béton armé. Ye mahakama wo kwahundru ndzia ya upvira. Ba ishe yezi ngandzo ike yezi ya shiguguru. Inu rambao yezi ya kidictature. Ye yezi yekedji uhundra pvahanu pvo pvira eka ye mtrangazadji ngena inu yambwao expresso veracito. Rambadje, iyo béton armé. Wo mzinga. Kawe na wakati ya bangu uto. E mahakama yo tsoka ntsi pvontsi. Palapala, mpalapala. E mahakama yo tsoka ntsi pvontsi, mpalapala. Tsi expression. Expresso veracito. Enge, e hawa rilo nayo pvanu apvaha, pvanu ntsi dju apvaha. E mtrangazadji ngeladhimuo yadjuwe izo yambao. Hauka eka katsudjuwa izo yambao, ngudjo enda hogowa. Hauka e daula ngiyo harumwa ipvilili dju. Neka e daula ngiyo ipvilili dju, Le twaifa lotsoka dzima. Yapvo wo mnyanya, wo mnyanya, wo uziya. Hayini mndru utsi mtrangazadji, nalawe ho baoni apvaha. Hayini mndru utsi mtrangazadji, nalawe ho baoni apvaha. Wandru waho mnyanya, walo Ulaya, walo Tanzani, walo Bushini, walo Senegali, walo Maroko, walo harumwa dunia kamili, hata ho Amazoni. Wao ngwaona haki watowe mnyanya wahao. Hauka hindri ngwao harumwa djangwa, ngwao msiruni, ngwanyao masuzi. Apvo iyo haki yahao. Sha heni mndru ulo hundani apvaha, eni mndru ulo hundani apvaha. Mengoni mwao ndasi. Mze consultant. Mengoni mwao ndasi. Karitsina haki apvaha ya utowa mnyanya. Karitsina haki ya utowa mnyanya. Hauka retowa mnyanya, ngaridjo henda hogowa, hau ridjihundre ngaribambayao mahurani na undja mapvangani. Ngaridjo kahi, ngaridjo udjihundra mahurani na ubambaya mazambani, rirentsi ze dhwamana zahatru, no wandruwashe wahatru, no wana hatru. Hauka rimonesani ndo uka ye daula itowa ze griffes. Hauka ye daula iremwa. Ye daula iremwa ngiyo pvontsi nge tapalao. Yapvo itowa ze griffes. Neka ye daula ngiyo ipvilili dju le twaifa lotsoka dzima, ye lugha ndzima. Mimi ngamzambo ndo. Mi mbaba wa wana sita. Hali tsidja pvanu, maha ya uwaza, maha ya uwaza. Tsitoreya. Tsidja pvanu maha ya uwaza, tsitoreya. Tsitoreya tsamba. Tsamba, je suis l'intouchable de la République. Tsidja pvanu maha ya uwaza, tsamba hindri l'intouchable. Je suis l'intouchable de la République. Parce que tsihakikisha wo utrangazadji wahangu. Tsihakikisha wo utrangazadji wahangu ka hazi yahangu nda inu. Ntsina hazi ya saya tsena. Tsika fundi tsitsuwa ye nkandu ya ufundi. Tsika mtrangazadji wahe sirikali wahe daula ya Komori. Nadjwambwa, enda ambe djau. Rihwandzishiya djau, kutsina droit ya handziha djau, kutsina droit ya hamba djau. Yao nde matrangazo rakaya, nde matrangazo ya daula. Andziha djau, utsandzihe djau, enda ambe djau, utsambe djau. Yao nde matrangazo yahe daula iho naka ufanya hazi. Maha minane ya kamili, ORTC, tsirenge azma. Tsamba ngamwendo zangu. Ngamwendo na djirume. Ngamwendo na djirume. Yo kayidjaka nyangu, décision hama nda iyo. Amri na dunia. Ngamwisha watapalao leo, o aéroport. Ndapvo wambwa uka ngwandzo wende za watolwa muhazini, mwishele bala ya leo. Mkomori yahundra mba hazi, ya zihu mengo mili, yarenge décision yambe ka ngamwendo zangu ntsutsahe hazi iyo, ngamwendo zangu, ngamwendo na djirume. Wo tsi nde hayina mndru. Wo tsi nde hayina mndru, wo tsi dju pvanu. Hauka inu ntsi ikao, ngiyo harumwa tabu ya hazi. Halafu leo, ye mndru yambo, ngondo zahe na ya sange niyo, maha minane ya kamili, tsika niyo. ORTC. Tsamba ngamwendo zangu, hauka ntsi tayari, ndwambiwa izo za lazimu nende nahambe. Ndwambiwa izo za lazimu niandzihe. Ndjazo na maslaha. Tsamba ngamwandzo nende zangu wami nende na djirume, ndwamba izo mimi nifikiriyo. Nandzihe izo mimi niaminiyo. Sha ntsuandziha izo sirikali zidjo wadjibiya. Ntsuhamba izo sirikali idjo udjibiwa. Apvo wakati yao tsi matrangazo. Apvo wakati iyo yao tsi matrangazo. Tsirenge décision yo hata na leo. Tsirenge décision yo hata na leo. Ntsudjitsa. Pvo narenge décision yo hata na leo. Ntsudjitsa. Ngami fier pvo narenge décision iyo. Narantsi ye poste budgétaire yahangu. ORTC nadja zangu pvanu. Nadja nilo huru. Nilo indépendant. Watso mndru pvo tsi dju pvanu udjo djwa undicter. Nambe izo yeye zidjo humdjibiya. Pvwatso mndru pvo ntsi dju pvanu, tsena uwo ngamumtoreyo. E mndru ulo pvanu, wa unambiya, nambe izo zidjo humdjibiya yeye. Eka ngwandzo wambe izo zidjo, nambe izo zidjo hudjibiya wewe, tsohima wewe, uzambe wewe. Sha mimi, Ibrahima, mi hamba izo nifikiriyo. Nizo niaminiyo. Ikao, kazina huntiya harimwa balbala. Zinsababisha e maha yinu tsamba, je suis l'intouchable de la République. L'intouchable de la République. Parce que hindri. Tsielewe matangazo yanu. Ka. Eka kutsina yinu yambwao Expresso Veracito. We kutsodjo urongowa. Bahari ngwandzo. Uko daoni yaho, udo paro harimwa telefoni, hamba djau. Lisihili heya, lirandanda. Kwamba djau bo Ibrahima ba izo nde zidjo uridjibiya. Ndzo uzambe wewe. Heni nambao, ngandzo iketsi zivérifier. Ngamina e Expresso Veracito. Parce que wo ndo mzinga wa mtrangazadji. Eka ngenu wo, yo toreya, yo nde mana natoreya. Yo nde mana natoreya. Mi ntsu toreya wandru ka, apvo tsi watoreya ngamwanyaliyo na wakakiya parce que ngamdharau ka kapvatsi mndru ulo na akili hanami, hau djau, hau ngamwambo ka ngamina nvu, ngamina madjombo. Mdjo shinda niwane. L'Expresso Veracito. Heni ndrongo nifanyao mi ufanya enquête. Tsende à la recherche de l'information. Tsikana ze information randzi nge tsidja pvanu dja tsamba. Yo nde mana ikao kamna uparo djo ishiya, ukaya Ibrahima Inusa, hari ngutswaha ne mahakama, ndena ne ndjia mapvangani ne tsatsaya, ne exposer mdrumshe hangu. Ne exposer mdrumshe hangu, no wana hangu. Impossible, avec le grand I en majuscule. Impossible. Tsizamba, ngamzambo, ngamziredjezo nizambe, yukaya, je suis l'intouchable. Tsi intouchable uka ngamina madjombo, ngamina nvu. E hazi yinu, tsiyisomo, tsiyelewa. Maha minane ya kamili, naka fundi, narantsi, namba uka, ngamwandzo nike mtrangazadji, ani e daula ndo waniconvertisse. E daula ya Komori ndo waniconvertisse. Wansomesa wao, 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 wao. Wansomesa wao, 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 wao. Nde daula yinu. Moi, je suis fabriqué par l'État. En tant que journaliste. Je suis formé par l'État. E daula nde yansomesa e matangazo. Tsi, pvona yaelewa tsi amini uka yinu nde hazi. Nyi tukufu ya hangu. Ngam amini. Heni usiku tsizamba ndro. Heni usiku ndjo uparwa ni mahakama. Kamna wishiya wanduzangu wahime, wadoliza nkarankara, wala ntsina kautsaha, sendika, ido hima iliza nkarankara, pvala, e journaliste wahatru harengwa. Pvala, e mwana hatru Mwikoni, pvala, e mwana hatru Mbatsa, shimedjo tarengwa, mdatsidise, parce que tsizamba ndro, ngamfanyo hazi yinu ha mastehi na ujuzi. Kapvatsi usiku pvanu mdjo ushangaziwa bo Ikoni hata sababu ndami. He hazi yinu. Kapvatsi usiku bo Abasa mdjo ushangaziwa hata sababu ndami. He hazi yinu. Kapvatsi syndicat idjo ushangaziwa parce que je suis un arbitre central. Je suis un arbitre central. Mwendo ono mpira, pvale arbitre central, wandru wontsi pia wako hanga lo mpira, wako watsodjiwa niye. E arbitre central. Udungo ureso mpira, wandru wontsi pia ma téléspectateurs wangaliao mpira, wako watsodjiwa niye. Ha, ona arbitre ula djo karivuzilie penalty ila kadja ivuzia. Pvale coup franc ila hatru hanika wala. Yoke lawa. Iyo, yoke lawa. Arbitre central esha hahe lawama. O, pvala djo kafanya djau, pvala djo kavuzia djau, pvala haindjeza ze dakika, pvala djau. C'est ça, j'assume. Wandru wanangaliao, ntsina haja wontsi pia, watsonandza. Parce que tsielewa esprit yo ka mimi arbitre central. O wandru wanangaliao no wanishiliao, ntsina besoin na tao hitswani hangu ka mtsungo handza wandru wanu, watsodo nandza, watsodo kubali izo nambao. Zitsi za bandro. Namnandze, namtsinandze, izo nitsahao ndrongo ndzima. Mdje muhime mnishiliye. Izo nde ze ndrongo nimtsahao nizo basi. Mnishiliye mdjiye harimwa ze YouTube zahangu mwa abonné. Mdo nishiliya ro walo pvondze ro walo hundani. Mdo ndjiya harimwa abonnement, harimwa YouTube yahe shabakati la internet ya. No wandru warengao ze video zahangu mdo ndjiya mwe ntsaha mwe nangaliya. Basi. Izo nde ze ndrongo nimtsahao ni. Commentaire. Hauka nyinyi mlio harimwa Facebook, nyi kamdje tafsiri ya commentaire, nyi kamdje ufanya commentaire. Parce que commentaire ngandzo, amdzo kaukana dakika 30 wanu. Ngandzo unishiliye ze dakika 30 zahangu nge udjo ufanye commentaire. Uka hudjibiwa, partie inu udjibiwa, kudjadjibiwa. Sha we mndru ikao hata nadjo andisa ye video yahangu. Namba, assalamu alaikum. Ngotso andiso namba mi daba, mi mdjinga, mi djau. Yapvo iyo commentaire. Yaani, yo nde mengoni mwe namba ka, je ne regarde pas les commentaires. Parce que commentaire, wo mndru djo kantsi, yatulile roho yahe, yakentsi yanishiliye ze dakika zahangu nadja pvanu, yangaliye texte yahangu, inamna nayihantsi, yambe zinu ngami ndawe, zinu ntsi ndawe, pvanu, mi mengenda mi tsidjo katsamba djau namna kadha, pvala ngapvo ndrongo fulani, wazidi waza, djau, djau, djau. C'est ça les commentaires. Sha commentaire ya madjulungwe. Commentaire ya madjulungwe, ngamkontsi dwangala madjulungwe. Hau nyinyi mwasoma ho likoli, mndru tso andiso commentaire, mndru yadja nikwe texte yasoma. Yaelewa randzi nge yadjo fanya commentaire. Nyinyi wanazioni mwasoma ho limo likoli. Hata udjo one feuille, fundi hayitowa. Hahunika yo ho nkodeni. Ngotso djo andiso fanya commentaire. Ye kuna usoma texte. Waelewa randzi, wasoma handani, waelewa, wasoma nkado ya pvili, waelewa, hata nkado ndraru, waelewa, nge wadjo andisa commentaire, yo nde tafsiri ya commentaire. Donc, yapvo tsidja pvanu lelo. Lelo, nishemeze dji. Holiho nde zidjiriyo. Haka Mamun, we yulo Poutine, dhwamana jimla wahe le daho la AMPC, ADC lelo. Mi umwandza haka ye mustaarabu, na hayina mndru mustaarabu yasoma, mi humstehi. Rilola daho dzima, rilola fami ndzima. Rilola fami ndzima, nde nyandji. Nde nyandji ya Ntsudjini. Nde nyandji ya Ntsudjini, ne nyandji ya Batsa. Risolola fami ndzima. Apvo mi mndru ya ladhimu nimnike mastehi, bahi yanike mastehi. Tsi bahi mna shioni yasoma. Sho mwendo so ze dhwamana zahahe, ndjakubali uka nguzende sondo. Tsizireme, tsizireme. Ye madhwamana no warumishi wahe le daho lahe shiwandza sha ndege sha Moroni Prince Said Ibrahim. Randzi wo wa Comores no wa ADC kwadjelewa, wadhani hama pvala ngamina bras de fer yahangu ndami na Mamun. Mi ntsina shiyengo shahangu ndami na mndru. Mi tsamba mi arbitre central. E yarenda nayi nivuziye ndumari, bahi. E yafanya kufra nivuziye, yafanya me nivuziye. O mpira wende touche nivuziye, hors-jeu nivuziye, c'est ça. Ça, c'est mon travail. Apvo ntsina problème. Ya ukariba nuri lola daho dzima, enya ndzima, fami ndzima, yapvo nge ladhimu, ndjeni mhaliliye shiuno ya dorenda wa Komori nayi. Ça, non. Ça, non. Ça, c'est pas à la Nono. Ça, c'est pas à la Nono. Ce n'est pas à la Nono. Etsi nde namna hangu, etsi nde ze twabia zahangu. Twabia zahangu, mi arbitre central, opvalo ye haki. Yapvo ndo pvahanu nko uhima. Yapvo ndo pvahanu nko uhima. Linu shirika la kiarabu la kidjeni, libalao mali lidje lirengeze eshiwandza sha ndege shahatru, hauka eshiwandza sha ndege shahatru, shila tsi shiwandza sha ndege sha kawaida ya ntsi. Yapvo baadhwi ya shirika ngalidjoka hudja pva harumwa entsi yahatru. Ngapvo wandru wendji walio aéroport ikao, wao hata le dzina, emadzina yahao kwadjo udjo uyandziha. Sha pvanu mndru utsudjwa usoma na mndru utsudjwa handziha, tsuka eka djiunikwa hazi. Mndru utsudjwa usoma hau mndru utsudjwa handziha, tsuka eka djiunikwa hazi. Mndru utsurongowa shizungu, hau utsurongowa shingereza, hau utsurongowa shiarabu, tsuka eka djiunikwa hazi. Ngapvo ze hazi zilo aéroport zaho wasoma, ngapvo ze hazi zilo aéroport zaho wandru watsusoma. Ye mndru yafanya maha 10, hau maha 20, hau maha 30. Ngapvwadja ushirika la nyumeni, ngudjambwa uka enda zaho. Ngufanyiwa examen, yambwa enda zaho. Oui, examen nge ladhimu wandru wa nyumeni wahadja. Wangaliye, o wandru wadjoka ufanya hazi ndawo nawo. Yo haki yahawo. Sha, pvanu mimi tsifanya hazi maha 30 dahoni hunu. Pvanu mi tsifanya hazi maha 5 ho dahoni hunu. Tsirengwa mndru wa hazi ho dahoni hunu. Mi tsi mpundra, mi tsi esclave yo dahoni hunu. Mi mndru wa hazi. Yaweka le shirika la nyumeni lidja. Kalitsunikubali uka mimi ngamina profil, yaani ngamina maarifa, ne ze ndrongo zastahiki nifanye hazi ho aéroport. Ngwarenga wandru wadjine katsi ndami. Sha ze haki zahangu za maha 2, hau mwaha, hau maha 30, nakao hazini hunu, nge ladhimu wonikiwazo. Pvanu e problème yadjiri ho aéroport leo, inu problème ya communication, ba. E sirikali kedjaeleza wandru wa hazi wo aéroport, itso duba, mamunu hatso duba habala wo ujabari, no utakabarifu wahahe, ye wizara yahe misafara kaidjaloleya ha handani. Epvanu karidjanga ni procéder ze entretien zinu baina ho wandru wa hazi ne le shirika la nyumeni. Apvo bien sûr ngapvwadjoka gafu. Ezi avion zidjoka hangu hapvondze ho hudja harumwa mfumo uwo. Engwadjoka ufanya hazi ndawo na wandru hindrini, eka wandru wa hazi walo aéroport wa grève. Lo suala lahe sirikali, hauka sirikali shahahe adli. Sirikali yeka ndo improviser. Sirikali yo utwaliya, rahana wandru wontsi piya, hadjuwa uka, yapvo ngapvwadjoka mécontentement, ngapvwadjoka ya bras de fer, entre wadjoka handza watolwa hazini, hapvo yaka kamdja communiquer. Hauka hotolwa hazini, hotolwa hazini, wandru wontsi piya walo aéroport kwanatsodja ubaki, kwanatsodja ubaki aéroport. Wandru wakaudjusiwa ha siasa, wandru wavuriziwa ho aéroport, wontsi piya wala kwanatsodja ufanya hazi ho aéroport, na mkera zo wandru ukana baraka. Sha, baanda kutsi ufanya hazi ho aéroport, ezi haki zahaho. Ezi haki zahaho. Ngotso dhulumiwa ba, hwambwa ende zaho. Haya, apvo iyo nkodo. E sirikali yapvo wakati iyo, apvo warende hawadjufumu ngwandzo watre nkodo. Sha haina mndru yarengwa hazini, eka nguroho hazini, ngutolwa hazini, yo unikiwa ze haki zahahe. Donc, ngamredjezo nambe ukaya inu problème ya communication. E sirikali na warenge ze dhwamana zahawo. Waeleze wandru wafanyao hazi ho aéroport ka pvanu, kapvadja ushirika la nyumeni. E shirika la nyumeni ilo kalina kaurenga wandru walo hunu piya, wafanye hazi ndawo nanyi. Pvanu nyinyi mdja hunu, sha mdja hunu ha siasa. Wewe ngodjoke maarifa yahaho, kutsina maarifa ya ufanya hazi hunu. Hudja hunu ha siasa, iyo nde risque yahaho. Sha apvaha wanu wahadja apvaha ngwadjoka urenga, wastaarabu namna kadha na namna kadha, yapvo wewe tulilia ba ngodjo nikwa ze haki zahaho, wende wadjitapiliye harumwa maesha mandrwadjina. Wandru huli wandru nimu. Nyinyi sirikali namweleze. Nyinyi entreprise mwadja apvaha namweleze mkinaize, ema wandru hazi wa Komori walio harumwa eshiwandza sha ndege. Sha pvatsike bras de fer, na mizinga, na mizinga, wa Komori waulwawa, ha mizinga na lacrymogène, na zinu ndrongo zaka ulazimu mahadisi. Mahadisi randzi nge wandru wandise ufanya ye opération yaheze entretien zinu. Ngamdhani ya ukaya ze haki zaho warumishi walio harumwa le daho lahe shiwandza sha ndege shahatru, nge lazimu wanikiwazo, mndru atsisamba ngudumiziwa djau yende zahe, djau, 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 djau. Yapvo dje, bo mze sirikali, lamuha. Lamuha uka pvanu, narike radhi, pvanu emana, lelo, pvalo uadilifu, pvanu, emana pvalo, ntsi yendawo, ndapvo yakaya, ngapvo matangazo. Ngapvo matangazo. E matangazo, undo uzi, ikao ye sirikali waishiya, wo kwadji urariya, mbe hanga fanya uzi nuraza, hepvo ko ngapvo matangazo pvanu inu pouvoir. Gouvernement nganya pouvoir. Yahanyu, parce que ngapvo daula, ilo na chef de l'État, na sirikali. Sha nyinyi sirikali, namtozi swani hanyu ka pvanu ngapvo matangazo pvayo. Karina ushinda riwane nanyi, rimfungeni, mana nganya mahakama tsena yo pouvoir. Karina ushinda riharaze izo nyinyi mwandzao, mana nganya pouvoir ya saya nde madéputé. Sha sisi, Sisi pvatsu, e pouvoir yahatru ndo urongowa. Ka zinu mfanyao kazidjadunga sharia, zinu mfanyao zidungu sharia, yapvo sisi, si nde ma arbitre. Ngodjo djuwa uka mtrangazadji dje, eka kutsutsaha ukubali ye institution nkuu yahe ntsi, yihutrundao wewe pvaho bo mtrangazadji. Ngodjo djuwa uka mtrangazadji dje, eka kutsutsaha urespecte ya uka pvanu ngapvo institution yahe daula itrundao ye matrangazo no watrangazadji. Yo kayina ukiri, mndru natsuwe nkandu ya hondze inu yende zahe, hauka ezi inu ya Azali inu ne CRC wanu wapanga warume dahari. Mndru natsuwe nkandu inu yambe mi tsi mtrangazadji, ngamwendo nake politicien ndo shida na dami nao. Sha eka nde ezi inu ya Azali ri sari wono, inde ezi ya Tanzani. Inde ezi isungo urumwa Tanzani. Ndiyo wiyo, wiyo, wiyo. Ompango wa Belu, na Msaidiye, na Fatihu, na Azali. Wapanga ukaya, ngwarumao pvanu dahari. Dahari, na Mustadrani, na Mirwadi, na Sarkozy, ngwarumao pvanu dahari. E izo mzidjuwa hau kamdjazidjuwa? Amtosiri pvanu lelo. Amtosiri pvanu lelo na mi ngami dhwamana. Wadjipanga uka kwana utsililiya yezi inu. Sha ngwadjo dora voti. Wadjipanga. Nyinyi opposition mhara udjipanga. Wadjipanga ngwafanyao ye système ya Tanzanie. Le système ya Julius Nyerere na Ali Hassan. Na Makapo. Na ndo. Na Makufuli. Na Kikwete. Na Samia Suluhu. Yo parti ndzima. Yo parti politique ndzima. Maraisi sita. Weye nde wa sita, Samia Suluhu. Inu parti ndzima. Iliyo Tanzanie, wanunizana, wakubaliana, ya ukaya paka modja ngefo. Ani ngwaona yezi ya mhono wa shuma. Wamba uka ngwaparwao voti. Wamndru na dunia, ngwahundrao. Randzi Julius Nyerere na Ali Hassani na Gonele wa hau, na Makapo, na ndopvi, na Makufuli, na Kikwete, Samia wono, ola hafu, woyi harenge e vice-président wahahe. Inde namna e processus ya Tanzanie, e namna yendao, yo nde namna pvahe Belu na Msaidiye, na Sarkozy, na Mirwadi, na Fatihu, na Azali, wapanga mpango unu ka, na Mustadrani ya ukaya pvanu 2029, ezi ngendo Ndzuwani. 2029, ezi ngendo Ndzuwani. E udjo kauruma, pvoko tsi mrongozani nyi opposition mhara ulamha. E udjo kauruma mndru mwana wa CRC. Tsu. Tsu. Mwana wa CRC kaka mdjalamu hatsena. Ngondi arume mahakume, ngwaondo, e CRC ngwaondo arume mahakume tsena. 2030 hata 2040. Ika uhene dahu, 2040. Ngeno Mwali. Ndawo, wao, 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 wao. Ne système wiyo, wiyo, wiyo ya Tanzanie. Sha izo kwadjatsozifanya djau bahi. Hadi wareme na bao la mtsanga, bao. Nyi udjuwa bao la mtsanga. Pvanu ugangi uharamishiwa ni Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala. Wananuni, tsa wala ngwao wararu, ayi ngwao wane, ndo wananuni. Basi owananuni nda wao. Owananuni nda wao, mahakume na mahakume na mahakume yo maha minga? Maha 40. Maha 40. Kume, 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 kume. Ukumhara ulamha bo opposition. Kamtsungo urendi ha mabwedze. Mabwedze, randzi pvala tana lelo. Hani mkubali ukaya wo mnyanya waho wandru walo Ulaya. Ndo mnyanya waho wandru walo Ulaya, wao ndo wadjoka umnikani yezi, nani ndo mnyanya wa Facebook. Wao ndo wadjoka umnikani yezi. Enye. Ndo mnyanya wa Facebook, wao ndo wadjoka umnikani yezi. Ndo mnyanya wa Facebook nyinyi bo opposition. Ndo mnyanya wa Facebook. Wonu wo mwalewa ukado djo kaudja ubale yezi udje umnikeni. Ye niveau ya wandru walo Facebook. Msahau wamnikeni yezi ngiyo hambwani, bwando huli bwando ni Mungu. Henye. Henye. Ye niveau ya maarifa ya wandru walo Facebook wasa. Mwandzo mwalinde bo opposition. Wende waitsahe ezi yo wamwereyeni. Henye ngiyo hambwani swafi. Kamdjituliza ze roho zanyu. Leo, Ikoni, Raisi Azali, harudi hapvaha ntsaha ya mlima dju. Leo, usiku wa leo inu, bali yo décret ilawa djana, usiku wa leo inu, ye yezi ya Raisi Azali, harudi pvapvo, hapvaha ntsaha ya mlima dju, harimwa wo mdji wa Ikoni, harimwa ye siasa, yahe pouvoir yalo nayo, ya itarumwe namna yandzao. Hauka leo, harenge ye wizara yaheze habari zo pvondze no mshirikiano. Pia, ze nvuu, nde ze nvuu. Hatowa ze nvuu zontsi pia zahe wizara yaheze habari zo pvondze. Haizinika ye mdrumshe wa Hamada Djafari Baraka, Papa Aymen. Hazinika Bibi Yani Aswali Hadji. Directrice générale de la coopération internationale, de la francophonie, du monde arabe, de la diaspora, de l'Afrique intégrée. De l'Afrique intégrée. Yaani ye wizara yaheze habari zo pvondze, itsofusanyiwa pvwadzima pia. Ze pouvoir pia zahe wizara, zitsanganyiwa pia zinikwa Hani Aswali Hadji. Be mdzadze mwa Ikoni, be beramu leo ilo harumwa wo mdji wa Ikoni. Be beramu yahe mdzadze mwa Ikoni leo, leo harumwa tarehi yinu yahatru ya leo. Yo nde beramu yaho mdji wa Ikoni leo. Masha Allah. Bon, ibakisha, ye Bibi Yani ngudjo kautsabuha namnadje. Hastahiki hauka cadre mdzima mengoni mwe ma cadre wahuu yastahamiliya avec l'expérience harumwa le daho lahe wizara yaheze habari zo pvondze. Azali, leo, hapvaha ntsaha ya mlima dju. Azali leo, wamwimiliya Ikoni ngwambao hapvaha ntsaha ya mlima dju. Yo nde mana rampare mwananyasi américain. Mwananyasi américain, mdzima mengoni mwe mashababi waho omdji wa Ikoni. Tsoyi, mwananyasi américain. Mwananyasi américain, e mdzadze waho mdji ulona, wo mdji leo, hanikwa ze dhwamana zahe wizara yaheze habari zo pvondze, uka mudiru jimla wahe ulimengu pvondze, diaspora, ye francophonie. Yaani, ze nvuu zontsi pia zahe wizara, e mdzadze hanikiwa, e mdzadze hani. Ehe, ngamdjo kamba dje leo. Mwanama américain. Kabla ya ujibu ile suala laho, mwanama zuki wangu Ibrahim Yunusa, ulio consultant, ngaridjo sabiki ha mwando rambe kala: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Kwezi maisilamu watukufu mlio harumwa e dunia, nanyi mlio hondani mwe Komori, nano walio pvondze wa Komori, ntosa na salamu dju yahanyu, ngaridjo humtosani heze ntosa za kiislamu, rambe assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kabla ya ujibu, ngaridjo mwombeleani dua, heni pvahanu pvalo mwanadamu isilamu, Mnyezi Mungu yamnike unono, na ntsida, na swiha, ndene ze ahali zahe. Hauredjei harumwa e suala, mtrangazadji yaruzisayo pvanu, hama nde heli ratamani ridje harumwa matrangazo mahuu hama ndayanu, yaishiliwao harumwa e dunia kamili, hususwani haina pvahanu pvalo mwana mkomori, ngwendo mbio yadunge matrangazo ya shabakatil internet ya, hauka uwo nde mndru ulio arbitre harumwa e fatru ya leo harumwa e Komori, iyo nde mana ratamani rinikiwa e furswa dhahabu inu ridje pvanu. Ridje rambe hindri kwezi mtukufu mhishimiwa Saidina Rais Al-Imam Azali Assoumani, ridja pvanu, hau tsidja pvanu, ha dzina lahangu mimi américain, ohatru Ikoni, shababi mdzima, mengoni mwa mashababi waho mdji wa Ikoni. Karidjadja rirongole mdji, sha ridja rambe zahatru, ho djumwa ye furaha, ne raha, no uzade, rilo nuwo, harumwa ye masiwa ne ntsi. Hauka leo, bwana raisi kwezi, ho utukufu waho, ngari aminio, hau ngamuamini, yauka ouweni wahaho, no upvezo wa matso wahaho, na hikima yahaho ngiyo ndjema. Hauka leo, hurenge mwanadamu pvala ikayao, ngena msomo, ngena ujuzi djome, ngena expérience ya hazi yaifanya muda mwindji harumwa ye wizara yaheze habari zo pvondze, humnika dhwamana nkuu hama ndezi. Ele bombe ridjo mbele ya hindri, Mnyezi Mungu namshindize ho djumwa ze dhwamana ndziro yanikiwazo, Mnyezi Mungu yadjaanliye zifayi ye ntsi ho djimlifu, zifayi ye bavu, zifayi wo mdji, zifayi wa karibu naye, minhumu ndaye mwinyi, yairumiye harumwa unono, na umri mwindji, na furaha na raha, Mnyezi Mungu yadjaanliye yashinde hazi, she hazi itsimshinde. Ha dzina lahangu Américain, holiho tsihundre bahati, tsizalwa harumwa mdji wa Ikoni, ngamdjuo eze nkuliyo, ne ze tartibu, ne biswara, ne roho ndjema, yahe mwanamshe Mwikoni pvala ikayao leo, Saidina Raisi, hunika emzade Mwikoni, hunika emzade Mbambao, hunika emzade Mngazidja, hunika emzade Mkomori, hauka emzade wamnika utukufu unu, wahe hazi nkuu yinu, yinu hunikwa wanawashe wahe Komori, bali ndo wana wahe Komori, wahe masiwa yanu yontsi pia, hauka eze dhwamana zihundru mndru ya zamlazimu ndrondrondro. Ngari aminio, yauka wo mtrondziani wa bwana secrétaire général wahe ye daula ya leo, yaani mwandzisi jimla Nour El Fath, zila yahamba yauka ngasi harumwa renouveau, hakika leo isa indjia ndziani, hasa hatriye ze nkabwa mbondzi, tsena zindizo sisi, wana wahe ntsi inu, rilo na mahaba, na nyandzo, na dua ndjema za uka Mnyezi Mungu yaone ntsi yahatru inu, yairende dje ze ntsi, Mnyezi Mungu yanike ye raisi wahe daula inu unono, na ntsida, na fikira ndjema, na biswara ndjema, hama ndizo yalo nizo, wamwedja no wanashama wahe sirikali yahahe, wawaswilishe ye ntsi inu usoni, waiheze hadju ipepeye. Apvo nga Saidina Raisi, ngariwombeyao, wangaliye, haina pvahanu, pvwalo mwana Mkomori, yasoma, udjokana imani, na irumbi, na nyandzo, zahe ntsi inu, umtsahe yadje yafanye hazi harumwa entsi inu. Umnike ze dhwamana wadjau za mlazimu. Umnike haina pouvoir ya ushinda yaendese ntsi inu, umnike ubuwe ye milango, haina mndru yafanye ezahe dhwamana yanikiwa, yazitekeleze harumwa wadjo ushinda wazifanye, omfano nde mwanamshe Mwikoni woyi, mwananya wa Swaliha Hadji, wamnika ze dhwamana nkuu zinu, Mnyezi Mungu ngodjo hudjaza heri, hauka ngari aminio yauka entsi inu ngoitsashiyo heri. Al-Imamu Azali, hafadhallahu rahamkallahu, ghufira lahu ma taqaddama wa min dhanbik. Mnyezi Mungu ngodjo hudjaza heri. Mnyezi Mungu yahunike. Marahaba, mwanama Américain ya Hamade, namna mridungao yapvo rihutosu mwanama Américain yapvo ngaridjo hupara wakati undru djina, harumwa mpango mahususu sha leo inde ze habari za Komori yapvo ngarihushukuriao marahaba mendji. Marahaba mendji, marahaba mendji mwanama Américain. Haumbuliani nde uka ndele twarwa muorilo nilo ha mwiso uhusu ompira wa Komori ne shiwandza sha mataifa sha Omnisport, e namna ralembelea ne ekipu ya taifa yahatru, riwono ye déplacement yafanyiwa usiku wa djana tarehi 19, yahe mhuu wahe sirikali, bwana Nour El Fath, hondjia harumwa ye shiwandza sha Omnisport, hwenda yende yaone ye zidjiriyo. Ridjibiwa ne déplacement ya surprise ikao ndo yatekeleziwa ne mhuu wahe sirikali, mwananyasi Nour El Fath. Sha ngarandzao wa Komori, ngarandzao rione résultat zidjo uka ndjema. Tsena ridjibiwa pvo wahenda. Wenda waona ze taabu zilio harumwa ye shiwandza sha Omnisport, haukaya ze ndrongoo ndzima ziritsanganyao apvaha nde ekipu yahatru ya Cœlacanthes. Onge rihisi emiyo yahatru yauka ngorambuo yaukaya eka karidjashinda rafanya, e daula kedjashinda yatekeleza ze wadjibu zahayo apvaha. Rashinda ze ntsabuho zahatru na Tunisie, ze ntsabuho zahatru na Tunisie zaresheha, e retour yahatru yaresheha hunu harimwa eshiwandza shahatru. Wakomori ngwadjo koza. Epvo nge ngaruhombeyao djitihadi indji, ndawe na ye fédération, ne wizara yaho ulezi, no unaidjana ne sport, Mnyezi Mungu yaripve taufiki, ye terrain yahatru ishinde ihundrane neze haki za ladhimu, ikubaliwa ne fédération, hau nele kungumanyo laho mpira wa mndru ha daraja ya Afrika, CAN, Mnyezi Mungu yaripve taufiki, eze matshi zahatru zireshe, na uhombeya djitihadi zindji, ili wena ye wizara, wena ye fédération yahatru, Mnyezi Mungu yambeni ushindzi, hata ze matshi zahatru zidje zireshehe harumwa eshiwandza sha matwaifa sha Omnisport Maluzini. Marahaba mendji, na uomba Mnyezi Mungu mtukufu ridje rionane nanyi hazema, eka mauti iripva nafasi. Tosa na salamu hodju yahanyu.